mihibalako. Ya mihibalako. Mwandu wa hembi ndo jikuja jihaluka. Amemba watu wa mondo mdietu mojirongo jetu. Mumona tate. Ngwakwaterwa monjira ombunga mojirongo jine mokaliwela. Tate jahilina. Twahimwa nambano otate mbula jinga maipanda ba wele ponzu pa wele pongombe wawe puyombola mumara wao mbola iapo pema iapo jirongo hi obepunga wapo yangu eli yaya nambano ko mawange nonga ndali muli yaya kaya vero lokulepa naira ondi andi nambena kalioko mautu Etekatu obinamira tubi biri mojuru je Orubelendu o goja to mojiwala timwelegele Nukuru jitu patena muno bongwali abambera muguti aipo se muhu como nene rukuru oye mago ya muguti mbia rukuru mbia tuhajua ewo kuja pena sonda Altari un mawa ambaye twado mawa asanda ha ukitwa kambula mu yulu kujo mawa asanda he uandikwa lo asanda ha ura mawa ngesam
Kama jibu kunu kudu kakaide. Jibi bosa kumono ya mbo ora kwa uji kujabi. Kadu mbesa ne kade gere kade gere. Ianga mga tiko kihurana. Ochimba tiro do kesindo ndatura mu koto kiro ngondo. Onyanda kaina puirira. Amikura mona pupe hala onyanda. Imera o muso. Yo jindizo omo maulumbu jumuna magwana he. O jimu ya kalisiranga. Mbula jialogo ndali yodo ngombe ni ale hene kukotoka kujirongo jalo. Uyewa nambano kumu kuchindiso ngombe naho malechererwa pawati nambano uyenda okalekena orambwa ohaiko kohinjwa vandu aikulamba vemwa vekuita ere omba pirondolanani mwende nomba piro mbenda la ko chirongo joliwe no male ko chirongo joliwe bena ale chindi ulika lende nomba piro omba le ndwa me kutuwi rimbo echaliko akuru ehiria minwe yo ngombe ndahawendo Eri aneuga kula mukangwati kuhakang mumbero ya jithokonji kutokohonga na chivile kutupukiha ndundunji onene nyuma ya chimai kanda ngwe opo chanda eno kukule hiri tulihiyama Ini yang pendek. Bakal rumah dah bajar nyukur. Masa aku ni jangan tahu mana yang bakal. Lalu anak dia itu kan dia. Ayah ni nyukur. Hi. Dia. Dah nyukur. Kau anak dia nggak mau ada. Mira apa? Oh dia hagar yang bikin dia kau nanan. Jalo anak kembar anjem.
Mbambu malo kwa hamba. Weno londatu. Himba wehe makula wao. Awehe wakululu wibulu mbonyongo. Kowe chikena. Andali yetu walumundu katuliko hameli kwa ha. Ombo mitanda. Wautalie poho kwa mbaluko. Eto mbalu. Nana jaga umuntu kata yonguri wani. Kujia umuntu wainanda. Umuntu ngomapela ndanguna. Mapela ndumuliro. Karen. Adu dua benar. Ope hulip. Oh, udah jalan deh, mesti di nangku. Oh, benar. Madal ngada cuma naga di runga ada. Kira Desember. Kujira Desember cuma mbo yamben. Nyungu aku hak. Aku pamur. Gitu kan ha. Macam gua nak aku jalan kadang-kadang. Bindu. Mwana ya babundu. Kadumi burera mbole. Imbule. Saga matumagidi. Saga matugabidi. Saga matuga. Jiba made. Kan. Nangara ka habagaru birabo. Ombalu. Njiwa wala ko. Umundu chaku. Alile mubi. Chinga wajata weli sili. Kenando. Ina mala mapengo. Ina mala konsiuli. Matuli kwa kwa. Nja chumu nowe. Chuno ndoga. Chucha. Ai, nokunde ya mwandu. Hijiriko. We. Bado ngwa kama. Ngwa mwana ya hanju. Panjo. Pemo pa hota se olongo. Ayo mati jibeli matu wa chama tubiri. Hota sengo. O lungumbo otapa male. O kujitana ho. Oh, kulipondolo. Oh, ya kano kwa mali. Oh, kuliko hagwetu. Himba? Ya tahu. Chikwachi. Epiti mwenju yange pombala kwa wanju wange. Ogu yage so mulirombo. Aliga pe Himba. Tara jinjira ambo. Aluho jinjiri kumbiro jinjiri trapanam. Muno miti mbika mulondundu mbimba la natate ondomo. Anjuli kumbira naye.
O kwa tatengu. Tate chatu. Eso wano munene chatu. Ukuluwa kusawa na amyo kwanje. Ochitendai. Ochitiandui. Kaikidhari rero. Chinga chatu. Ambatu. Ogwenda puchiwona. Chima kitu po mwangu wa njemba. Okuja. Chuone wakambulu kulu. Nokisera atenda hiyo ujo muliro. Kitu likumbira pona he. O tatepo andali ya matu hongire ulina ho tatepe limbana ya matu hongire kumu. Opeli po kuluwamba. Chuche uwa chimali hitu eto muliro. Sejima tokalana makalala. Mbakambula motate. Mumbepo njina ya mukulu yimbe mwala na onje njira era. Anga chatu. Chimba kambula mumbepo ya tate njite cha tate. Andali ena himba cha. Chimona na hechi ngambawele. Epeti munju wetu njio wengu mwando nyanja. Chinga mamungi tola tole utatama kolokira. Mijimba kwa kane. Meulu mikeri mwina pa kwetu mbeamba tenga ko. Njiripula uli uja chimba kwa kamii kutati. Ekapakwa pamwe na tati. Ujombepo yenda meulu. Ya kambula nawa. Chatu. Kitu lina ngutu ya mena. Ombepo yeye kutu ya mena. Mutumbombe kwa itumbumo mundu wala. Mwaji wanje ngungu utoka chikwa chike. Numuni mbeya. Chimulo wa. Chua kabeti sokaluyo. Ke mwena ho mwete mumwa Himba mu. Ke wewangere. Ye kapangwa. Enali alihipangwa. Acho mundu watoliwe chimwe mundu wanga nguma hogwe kutura ya atikire mwalamba tate mbepo itumu Bidia muri mundu mamu Imwambele ulohana ngombe igana alia ajia lemba mwaka. Ute na tate. Ubi kwa ikambi. Me lura. Obe kula kwa poko hende. Kanamba niki mwe kutana kwa andumba mbepolo andugombola. Katuna putwa wala. Obandumba anchi walo kuchanga. Obamba pilo mbe jangi sana ha. Umuhemba maji wa buji kuye jino kwa topu.
Hatuhama tukalo mbolo kujangu numbola ngitapoli. Owe hungire umbadumba ya panjala talo bana gebepi kabeli ko sikole mai kala ko sikole abe kungulo mbadu vainahi okucha katiti nanda chinga katiti puili wana kembo vetumba kimona mba wanjemba katiti mbuma ya kutamo mbadu mbamba kwa twambo vaomba mbadu ya panjalai Ngare ko ngui kulia. Mbunda ngahe. Ninga baka ko. Majora mungu je heba manda nungu mungu ya nungu ni ya mbaga luma. Mbaja mo umwe bemwe obengi yakoka Bide. Ada ngongir. Ra penduga rohara. obinambi kabe bibanga tukala nao tunolongi pale to ndume ubandu tumakera le mundu makera pamwe no mukale ndu jeheri po mbele nyamena nambano chimatuka mbadhi yako ko chimwe obinambi walu muno lokereka obana kebemba amokereka omaere maruhenda kabenuko becha odukaye no kuno miango ngekanua pamwe no biruru omaere odongo mbechinga maedungo wadudonjo panga leningwe ulia de makero Tia kwile mundu uhupura. Langani kwa wili bia. Pula ngani mija bado segambo gahiramba gumnyimbe jumali wagangu. Onyanda chia chimaitu ngaikondwe muliwo chia sini wakabeliko. No obana kembambala mobe. Chia hiya miso mutima. Mbaduma ikalepi. Wewe ndi watu andali ebinambi maiga hapo to hakano mwaje waliyo munene tukala ko tulia lombembi ombi munu migondo mata tumuno ngoyo po ta mibeka ombi kimalungo unu uchiwo nyuji wae Ujika umunika Odo se unda de togoro Malio upoka omukuti Umoja katoro matupa horongo aeta Nambano jua lolo nyama Omo mutambo mundu chatu O jipoka ocho hii nambano Tuwalo mutundu Kumoto ora Mwanga majinga ajatu yowe
tulipula na mukulu ke hetu pedo se bundan de ndutwa alamo abi hupisa wana tulipula kuja mukulu wa de pana mbano ga teriko hupisiro kima tuhungire na kima kuonga tuke kumwe omara kangu ma dukunge kwa memi ma lipula ko hiyo mukulu omuntu aita omumba aita la mara kitu katala tuja obi Namibie ale mana he mbimbi aliko yale misi wa holomende yo ikulia mbimbi wetu pambi na mukulu jaja mawiri mbio holomende mbimbi weperenge alulu ende kitu kala tuwango bina munyo yetu ubina munyo mbi uwanga kinene kwa mbandu kiana no bandu bandu mbihe hama kinene pamwe no bina munyo mbadu maigale yakoka